yebda uheggi i tmesbaniyin ara d-yilin ass-agi n wass n larebɛa, 20 yebrir 2016, ilmend umulli wis 36 n tefsut imaziɣen, yebda uheggi-ines zdat tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim di ttṣawra-agi timezwura i d-newwi gar 9 akk d 9:30 n tṣebḥit-agi-ni. Ayen d-nwala belli ayagi akkit yetteddu akken iwata, ur d-yelli ara kra iɛekkiṛ, la gar wid i d-yettheggin ad xedmen timesbaniyin-agi-ni, la sɣur timsulta i d-nwala tettqeɛɛid iberdan inehharen akken ad ɛeddin mebla ma sɛan ccedda deg wemkan-agi-ni i yettwaɣelqen, tesswellih-iten ar imekwan nniḍen. Ihi, akken d-nwala, mazal aheggi yettkemmil, mebla ccek, timesbaniyin-agi-ni ad ilint gar 11 ar 11:30 ara bdunt ad d-salint ɣer tlemmast n temdint. Tella tmesbanit ukabar le RCD akked tin umussu le MAK. Akka d-tettwalim, mazal ur d-wwiḍen ara akkit lɣaci, d ttṣawer i d-newwi gar 9 d 9:30. Mazal ad d-nuɣal ar zdat di Kabylie News Télévision, ad wen-id-nawi ttṣawer nniḍen imi ara bdun tikliwin deg umkan alamma d talemmast n temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.